Balkan velayetinin hakimiyetleri yurtda duvam ediyan uun ve çörek yetmezçiliğini, tamdır çöreğini bişirpsatayan rayitlara qarşı görüşmek vilen çözməyesi inansiyari. Şeylede hakimiyetler kəvir çörek dukanlarında payok uunlarının oğurlanmaq vilen bağlı derngöv işlerini geçiriyari. Bu yağdaylar varada Azatlık Radiosunun khabarçısı yurdun günvatar velayetinden khabar veriyari. 8. Sintiabrda Balkanda khususanda Balkanavat ve Gumdağ şeherlerinde kanun-goreci edaraların xolusanda prokuraturanın isyi işkerleri öz hususu hocalıklarını akı tamdırdı çörök büşürüp satyan ayağlara karşı reyitleri geçirip başladı. Tamdırçıların uğunları elinden alındı. Olurdan uğunu nireden aldığını deyip sorudular. Yöne olur cevap verip bilmedi. Oluru tamdır çörökünü dövletin kesitlen bahasından has gınmada satyanız deyilip 30-40 mümana cerime tölöttürdüler deyip yağdaydan havarlı balkan avatlı bir yaşaycı ananimlik şertinde 9. sentyabrda havarçimiza gurrun berdi. Havarçimiz bilen sökötteş olan tamdir çöreğini bişirip satyan balkanavatlıların inçemesi özlerinin işinin kanuna layiktigini idiyarlar. Yöne olar özlerinin dövlet tarapindan un bilen übchun edilmeyendigini. Shol sebepli unu bi kanun satyan telekeçilerden qimmat bahadan satinalmali boliyandigini belliyarlar. Şu sebepten biz çöreyi qimmattan satmali boliyariz, yoksa biz maddi ziyan çekiyariz, deyip balkanavatlı tamdirçi aitti. Balkanın kanun qoray cedaralarinin resmileri dövlet dukanlarindaki un çörek etmeçiliyini tamdırda çörök bişiryenlerin günah kerdiğini aydıp bu çareler etasında çörök yetmezçiliğinin aradan ayrılacaktığını belli yerler. Yönü azatlık bilen sökötteş olan kevr tinçiler yurttaki un çörök yetmezçiliğinin tamdırda çörök bişiryenlerin üstüne yüklenirden hassa yitidini aydıp bunun sebeplerini yurtta yığına galla hasılının pesliği bilen bağlanıştırıyarlar. Bellesek, Türkmen hakimiyetleri geçen yıllarda kıyalı şu yıl hem yurt oyuncu 1 milyon 400 milyon tonna galla hasılının yığınalandığını aydıp bu buğday plan borçnamasının dolu yerine getirlendiğini ığlan ettiler. Bu aralıkta kanun koruyucular çörek dükkanlarında payok unlarının uğurlanma ulan bağlı derin işlerini hem geçir yerler. Havarçimiz hedir en çime dükkanın iş yerlerine karşı cenayet işinin kodolandığını aydiyar. Çörek indidini devleti değişli çörek dükkanlarında satılmalı deyip yaşayıcı kanun koruyucu bir iş yerin aydan sözlerini titirledi. Bunun bir vaqtta kanun koruyucular çörek dükkanlarında payok unlarının uğurlanma bilen bağlı derngu işlerini hem geçir yerler. Havarçimiz hədir ençeme dukanın qarşı iş cenayet işinin açılandığına aydiyar. Dövlet dukanlarında payokları arttırıp yazmak ya da yok adamlara payok almak adatı tecrüve övrildi. Hədir dövlet dukanlarından oğrulanan onlar yerine onda ondan qorak dukan satıcısına kanunu çəri görülür deyip yağdaydan havarlı bir çeşməmiz havarçimiz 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 kanun havarçimiz mundan havarçimiz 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 dükanlarında ilata paylanyan unun ve çörögün her bir gramının hasaplanacaktığını hem duyduryarlar. Adatlığın baydılanlar var da Balkanın değişli edaralarından koşmaça mağlumat ya komentari almak sinanşıkları netice bermedi Bu aralıkta haberçimiz tamdırda çörök büşiriyen telekeçilere karşı görülyen çerelerin öngdön barvolun çörök problemasını hasta yitileştirendiğini aytti. Balkanın hekimiyetlerinin tamdır çörökünü büşiriyen raayetlere karşı alparyan bu görü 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 değişli görü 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 ise imet önümlerining şol ve unung we barha yaramadylan wagtyna qavat gelýär. Dukanlarda çörek çäkli muktarda satyşa çykarylyp, nowa tudron adamlaryň ählisine ýetmeýär. Käte onuň üstünde ýaqalaşyklar hem emele gelýär. Türkmen häkimetleri ýurtda un çörek ýeter-yetmezçiligini boyun almaýarlar.